les astres dans les cieux ou l'idée de la grandeur de Dieu. C'est une belle nuit à l'aspect grandiose. Elle efface à nos yeux tout être et toute chose, et, comme dans leur flux les vastes océans, inonde les coteaux, gravit les pics géants, sème au fond des lointains le vague et le mystère, fait trembler les contours et douter la lumière, dissimule, enveloppe, en harmonisant tout, les rivages couchés avec les monts debout. Son ombre déployée, ainsi qu'un large voile, se part à chaque instant sous un regard d'étoile, et, ravivant l'éther qui paraît s'éternie, de soleils escortés, elle attend l'infini. C'est un spectacle auguste, imposant, formidable, que voir l'embrasement de l'incommensurable, abîme rayonnant sous le regard de Dieu, vaste temple d'azur sans bornes, sans milieu, aux dômes immensément déployés comme une aile, où la nuit accomplit sa marche solennelle, et penche le sommeil au bon comme au pervers, et fait taire la voix du superbe univers. Ah, la nuit Jéhovah fait briller sa puissance, et frappe plus les cieux de sa magnificence. Il me semble le voir, majestueusement, entr'ouvrir l'infini sous ses yeux flamboyants, faire un geste au soleil, ses rois de la lumière, dans son souffle vibrant comme un peu de poussière. Il leur dit, « Suivez-moi ». Puis le grand Jéhovah, radieux, disparaît et par l'éther s'en va. Aussitôt à sa voix, pressée, plus innombrable que tous les embryons, les limons et les sables, que les fleuves, les mers, durant les siècles lourds, emportent dans leur lit en poursuivant leur cours. Les astres, les soleils et les sphères ardentes s'avancent dans l'espace en troupes éclatantes. Jéhovah dit toujours, montez, montez plus haut. Et les mondes, tremblant dans l'ombre du Très-Haut, vertigineusement dévorent l'étendue, et, d'abîme en abîme leur course éperdue, comme avides d'espace et de cieux plus profonds, ils enfoncent plus loin leurs brûlants escadrons, franchissent les confins de l'espace visible, gravissent ce que l'œil nomme l'imperceptible, et, toujours poursuivant l'ombre immense de Dieu, frappent de l'infini les arcades de feu, escaladent, ravit les grands degrés de l'être pour faire, en vieillissant, qu'un seul pas de leur maître. Monde, vous êtes grand devant les yeux de l'homme, qui semble auprès de vous qu'un misérable atome. Vous êtes cependant sous l'œil de l'Éternel, plus petit qu'un ciron près d'un faible mortel. Le Seigneur vous a dit, mes soleils et mes mondes, par le prolongement de ces plaines profondes, gravissez sous mes pas les beaux et vastes cieux, où j'ai mis l'infini pour éclipser aux yeux les abords embrasés de mes larges royaumes. Gravité dans mon souffle, ainsi que des atomes. Dieu parla. Puis soudain les cieux se sont émus, s'ouvrirent à sa voix et l'on ne le vit plus. Cependant l'Éternel, le Dieu 3 fois terrible, n'a commencé qu'un pas derrière l'invisible. Et vous, astres de feu, vous, monde enflammé, qu'un seul mot de sa voix dans le ciel semé, vous l'avez moins suivi que les folles poussières suivent la jeune enfant dans ses courses légères.